Hadi söyle. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet. Defneciğim şimdi balonları boyayacak. Birleri boyar mısın Defneciğim? Hadi bakalım boya birler nerede? Daha boyayacağım. Evet, bakalım boya birleri. Evet. Sarı renge mi boyuyorsun birleri? Evet. Boyadım. Bir tane daha bir olabilir mi boyamadı? Hepsini boyadın mı? Sanki şurada bir tane biri unuttun. Evet, unutmuşsun değil mi? Peki 9'u boyar mısın? 9. Başka bir renkle boyayabilirsin istersen. 9 nerede? Neredesin? Şunu Tamam, yeşille boya. 9'u buldun mu peki? bulamadım. 9'u bulamadım. Şöyle yapayım, belki bulursun. 9 neredesin? Bu 9 mu? Hadi. Bu 9 mu? Bu. Peki bu 9 mu? Bu da çok hoş. Bu 9 mu? Evet, bu 9. Bu da kız. Bu da mı 9? Şu. Evet, boya bakalım 9'ları şimdi. Evet. Boyadım. Peki 10 var mı orada? Onu görebiliyor musun? 10. Buldum. Hangisi 10? Bu. Evet, boya bakalım şimdi onu. Onu boyar mısın? Bak şurada bir tane mavi var. Bununla boyayabilir misin? Ay, Düştü mü? Boyan mı düştü? Mavi var bak. şunu da. Tamam, hadi onunla boya. Onu boyayacaktık. 10. Onu. 10 hangisiydi? Şunu göstermiştin 10 diye. Nokta mı koymak istiyorsun? Söyle bastığın sayıların adına. Onu boyadın mı? Boyadım. Peki 3 var mı? 3. Anne. 3'leri boyar mısın? Boya bakalım 3'leri. Bak 3. Nerede 3? Bak bunu. Bak. Onlar 7. Şurada. Boyayacağım yediler. 7'leri mi boyayacaksın? Tamam, 7'leri boya bakalım. Sen çok mu hasta oldun? Sana ilaç vereyim mi? Bak. Ne oldu boyalarına? Bak. Bakayım. Ucu gitmiş. Onu birazdan kalem tıraşla açalım, tamam mı? Bak bunu açıldı. Evet, onun ağzı açık. Şunu açık. Şunu açık. Kaç tane boyan var? Kaç tane boyan var senin? 10 tane boyan var mı? Bakın gayet boya. Ağzımız yemek yiyince battı. Bana bakın gayet boya. Rengarenk mi boyuyorsun? Yardım Makas keseceğim. Makas keseceğim. Makası yanlış mı tutuyorsun? Yine yanlış tuttun. Gösterebilir miyim? Yanlış tuttun. Bak ben sana göstereyim ben.
Ver bana. Makası ver. Hop. Bak. Böyle. Bak. Kıt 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 kıt. Al bakalım. Kıt kıt mı yapıyorsun? Olmuyor. Olmuyor. Yine yanlış tutuyorsun. Bunu indirelim mi? Dur şurada bir şey var bak. Ha. Şunu indirelim. Ha. Ha. Bay bay demek ister misin? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Teşekkür ederim.